Bore da, a chroeso i'r gwasanaeth. Welcome to the service. Canwn yr emyn 253, 253. Tydi y cyfaill gorau a enw fab y dyn, ro'r cariad un at eraill gaid eto ti dy hun, a dele dydd dy deyrnas dydd hawddfyd hir a hedd, pan welir plant y cystydd o llarau newydd wedd. Mae'r eang greadigaeth yn ocheneidio wyw, am weled dydd datgyddiad a gwynfyd meibion diw, ffynhonell fawr y bywyd sy'n adnewyddu'r byd, gwisg anial leoedd deiar, a blodau'r nef i gyd. Darllenaf allan o Efengil Ioan, pennod 15, adnodau 1-17. I am reading from John chapter 15, verses 1 to 17. If you want to follow the reading in English, turn to page 1098 to 1099. Iesu y wir wynwydden. Mae fi yw'r wir wynwydden, am tad yw'r gwynllanwr. Y mae ef yn torri ffwrdd bob cangen yno fi, nad yw'n dwyn ffrwyth, ac yn glanhau pob un sydd yn dwyn ffrwyth, mwyn iddi ddwyn mwy o ffrwyth. Yr ydych chi'n eisoes yn lan trwy'r gair yr wyf wedi ei lefaru wrthych. Aroswch yno fi, a minnau yno chwi. Ni all y gangen ddwyn ffrwyth ohoni ei hun, heb iddi aros yn y wynwydden, ac felly'n union ni allwch chwythau, heb i chwi aros yno fi. Mae fi yw'r wynwydden, chwi yw'r canghennau, a mae'r sawl sy'n aros yno fi, a minnau yn ddwyntau, yn dwyn llawer o ffrwyth, oherwydd ar wahân i mi, ni allwch wneud dim. Os na fydd rhywun yn aros yno fi, caiff ei daflu ffwrdd fel y gangen ddiffrwyth, ac fe wywa. Dyma'r cynghennau ag esglir,
yw taflu'r tân a'i llosgu. Os aroswch yno fi, ac os eris fy ngeiriau yno chwi, gofynnwch am bethau fynnwch, ac fe roddir i chwi. Dyma sut y gogoneddir fy nhad trwy chwi ddwy'n llawer o ffrwyth a bod yn ddisgyblion i mi. Fel y mae'r tad wedi fy ngharu i, yr wyfinau wedi eich caru chwi. Aroswch am fy nghariad i. Os cadwch fy ngorchmynion, fe aroswch yn fy nghariad, yn union fel yr wyf fi wedi cadw gorchmynion fy nhad, ac yr wyf yn aros yn ei gariad ef. Yr wyf wedi dweud hyn wrthych, mwyn i'ch llawenydd i fod ynoch, ac i'ch llawenydd chwi fod yn gyflawn. Dyma fy ngorchymyn i, carwch eich gilydd, fel y curais i chwi. Nid oes neb gariad mwy na hyn, sef bod rhywun yn rhoi ei einioes dros ei gyfeillion. Ar ydych chwi'n gyfeillion i mi, os gwnewch yr hyn ar wyf fi'n orchymyn i chwi. Nid o'i mwyach yn eich galw yn weision, oherwydd nid yw'r gwas yn gwybod beth mae y feistr yn wneud, ar wyf wedi galw yn gyfeillion, oherwydd ar wyf wedi gwneud yn hysbys i chwi bob peth a glywais gan fy nhad. Nid chwi am dywysodd i, ond mae fi a'ch dywysodd chwi, a'ch penodi fynd allan a dwy'n ffrwyth sy'n aros, ac yna fe rydd y tad i chwi, beth bynnag ofynnwch ganddo yn fy enw i. Dyma'r gorchymyn yr wyf yn ei roi i chwi. Carwch eich gilydd. Bendithiad yr arglwydd a gwrando i air sanctaidd ef. Amen. Trown at emyn 164, 164. Un fendith dyro i'm, ni cheisiaf ddim ond hynny, cael gras i'th garu di tra bwy, cael mwy o ras i'th garu. Dy garu digon yw, wrth fyw i'th wasanaethu, ac yn oesoesoedd ger dyfron, fy nigon bydd dy garu.
Gweddion, let us pray. Diolch am y cyfle eto i weddio. Dysgu'n weddio'n iawn a dysgu'n ffordd i fyw. Gwna fi yn well bob dydd, fy mywyd eiddo yw. Rwy'n i'r ysbryd iawn fel y gallwn addoli o fewn dy dŷ. Dysgu ni ymddiried ynod pan awelwn y ffordd yn glir o'n blaen. Oherwydd tydi yw'r ffordd a mwy na'r ffordd i mi. Diolchwn ein tad am weinidogaeth dy air arno ni. Dy air sy'n dystiolaeth weithredoedd nerthol ac yn fynegiant byw o'th gariad anfeidrol yn Iesu Grist. Gwna ni'n ddisgyblion cymwys i ti, pobl sy'n barod i wrando ar eiriau ein tad, ac wedi gwrando gwasanaethu. Boed i ni cael ein atgoffa am bopeth yr wyt ti, ac am bopeth a wneithost. Derbyn ein moliant i gyhoeddi eto dy fawr weithredoedd, a diolchwn i ti o dad am y dystiolaeth sydd ar gael amdanat. Wrth edrych o gwmpas gwelwn fawredd a thogoniant, a ffurfafen yn mynegu gwaith dy ddwylo. Ond yn dy gariad mawr tuag atom, roddais ddatguddiad llawnach o'th hun yn dy fab Iesu Grist. Anfonais di'r byd yn un ohonom ni, fel y gallai ddynoliaeth gyfan ymgysylltu ag ef, a thrwy ei fywyd pur a'i weithredoedd a'i eiriau, gwelsom ddarlun cliriach ohono ti, y gwir o'r doeth ddiw. Gwelwn felly mae yno ti yn unig y mae ystyr i fywyd. Dyna paham yr ydym yn gydnabod yn ddiw ein bywyd ni. A dyna paham y mae ein calonau yn llawn o ddiolchgarwch y dydd hwn eto. Dear Lord, let us come near to you in our prayers, because we cannot live without you. O dad anfeidrol, plygwn ger dy fron heddi ac i'r dyfodol. Ond sylweddolwn ar unwaith na allwn weddio yn iawn heb dy gymorth ti. Diolch am y cyfarwyddiadau ar sut i weddio a gawn yn dy air, ac am yr hyn a roddwyd i ni gan ein tadau. Roedd werthfawr i ni i'w gweddi, a thrwyddi sylweddolwn mae ti yn unig sy'n deilwng o'r gweddiau hyn. Felly mae ein tad ei arol wedi bod yn esiampl ein bywyd. Yr o'i ti trwy Iesu wedi rhoi gwell adnabyddiaeth i ni o beth ydym ni, a phwy wyt ti. Heavenly Father, thank you for the gift of friendship, for the joy and support that friends bring into our lives. As Proverbs 17, verse 17 reminds us, may we be friends who love at all times and who are there for one another, especially during times of difficulty. Help us to be understanding, forgiving and supportive, reflecting the true essence of a friend who loves unconditionally. Strengthen our bonds, protect our friendship from misunderstanding, and let our friendship be a testament to your great love for us. Diolchwn i ti am ein teuluodd, a fedithio hwy am ei hymdrech i roi'r gorau i ni. A diolchwn am deulu'r eglwys, dy deulu di. Clyma ni ni'n arglwydd, fel y bydd ein gofal o'n gilydd yn unol a thalan y wyllus di. Ac y bydd yn adlewyrchu dy gariad mawr ymysg bobl y byd. Boed i'r cariad hwnnw ymledu trwy'r byd heddi, a chwmpasu holl blant y llawr yn ei gwahanol amgylchiadau a ei anghenion. Boed iddynt fod yn ymwybodol wrth ofal cariadlon a thyner amdanynt bob amser. Weddiwn dros y sawl am amrywiol resymau sy'n methu addoli gyda ni heddi. Y sawl sy'n gaeth i'w cytrefu neu yn yr ysbyty. Y sawl sy'n gofalu am eraill. Gweddiwn dros ein cyd aelodau a'n cyfeillio.
Dar oeddynt ffydd I gredu dyfodwth law I wrando o'i cri, ac I ymddiried y bydd pob peth yn cydweithio daioni I rai sy'n caru Duw. Boed I nid y weld o'r newydd, a chlywed y lais o'r newydd, fel y gwelwn cyflwr yn cyd-ddynion ar draws y byd. Mae llawer yn fryn o'r breitiau ni. Bydd gyda hwynt. Maddau pob pechod a bai, mwyn ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, croeso cynnes I bawb i'n hoedfan, aelodau yn gyfeillion ac yn ymwelwyr, a phawb sy'n ymuno ni ar y we. A very warm welcome to our service, to members, friends, and visitors, and all those joining us from afar on the web. Mae'n bleser cael estyn croeso arbennig i'n gweinidog gwadd, sef y parchedig Catrin Ann. It's a pleasure to extend a very warm, special welcome to our guest preacher, the Reverend Catrin Ann. Bydd rhai ohonoch chi'n cofio amdani yn y pulpit yn cymryd yr rhannau arweiniol pan dath côr lleisiau'r cwm ato ni I gynnal oedfa chydig o flynyddoedd yn ôl. Dyma chydig o'i chefndir hi. Bu'n gweithio gyda plant bach am dros 30 o flynyddoedd ac yn athrawes ysgol Sul y Methania Tumble, ble roedd ei thad, y parchedig Ken Morgan, yn weinidog ar y pryd. A oedd hi'n pregethu ar y Sul hefyd. A wedi ymddeol, penderfynodd I ddilyn cwrs yr annibynwyr Cymraeg ac I fynd i'r weinidogaeth. Yna cafodd I alwad I weinidogaethu yn eglwysi Providence, Llangadog, a Bethlehem, Dyffryn Ceidrych, lle oedd hi'n mwynhau'n arbennig gweithio gyda plant a phobl ifanc. The Reverend Catrin Ann retired from working with children for over 30 years and became a minister of religion like her father before her, about 6 years ago, after following the course with the Welsh Independent Ministry.
She was a minister in Providence, Llangadog, and Bethlehem, Dyffryn Ceidrich, Carmarthenshire. Unfortunately, she had to retire early due to her husband's ill health. Yn ffodus, mae'n dal I fod yn brysur yn pregethu ar y Sul ac yn aelod gweithgar a brwdfrydig yng Nghapel y Parchedig Betty Wyn James, sef y priordi yng Nghaerfyrddin. Felly, llawer iawn o ddiolch I chi am dderbyn ein gwahoddiad ac am eich arweiniad y bore yma, a ni'n edrych mlaen I wrando ar eich neges I ni. A hefyd, ni'n falch I gael cwmni Marlene a Priscilla gyda ni yma bore yma wedi dod yn gwmni i'r Parchedig Catrig Ann. This evening, the service at 6 will also be led by our guest minister. Sul nesaf bydd yr oed fawn yn dilyn y patrwm arferol 16 gyda'n gweinidog yn y pwlpid a chylch trafod Beibledd am hanner awr 4. That's next Sunday. The services will follow the usual pattern of 11 and 6 with a discussion group at 4:30. Cynhelir oedfa fer anffurfiol ganol wythnos ar ddydd Mercher am hanner dydd yn y neuadd gyda the a chyfle am sgwrs I ddilyn. Wedyn bydd cyfarfod nesaf Cymdeithas Pnawn Sadwrn ar fore Sadwrn Ebrill y 5 am 11 gyda Dr Llywelyn Hopwood yn siarad am diddanu Cymru'r Oesoedd Canol, barddoniaeth, cerddoriaeth a iaith. Entertaining medieval Wales, music, poetry and language. That's the next session of the Saturday Afternoon Society on April the 5th, which at actually 11 o'clock. Dates for the diary. Next Saturday evening, March the 29th, there'll be a performance of I Am Lloyd George here with Lleon Williams in the title role. And there are more details on the poster in the lobby. Hefyd, yng Nghanolfan Cymru Llundain, Gray's Inn Road, mae arddangosfa gelf di Sadwrn a di Sul nesa. That's an exhibition of contemporary Welsh art and photography in the London Welsh Centre next Saturday and Sunday, and many other activities going on there as well, including a guided walk on the Saturday morning, Meinir Gwylim on the Friday evening, and I think maybe on Cor Gwalia singing at lunchtime on the Sunday. Digon yn mynd mlaen fyna. Felly, cofiwch ddylor I cael te a chyfle I gymdeithasu ar ôl yr oedfa heddi. Do come down for tea and fellowship after the service. Ac yn awr fe ddawn nhw amgylch I dderbyn eich rhoddion. Diolch yn fawr.
Cawn ni ganu emyn 330, 330. Fy niw fy nhad fy Iesu, boed clod i ddenw byth, boed dynion yn dyfolu fel rif y bore wlith, o na bai gwellt y ddeiar oll yn dilynau air, i ganu'r hwn a anwyd y methlem gynt o fair. O arglwydd roem dafod na thawo ddydd na nos, ond dweud bob creadur am rinwedd gwaed y gros, na ddelo gair o'n genau yn ddirgel nac argoedd, ond am fod Iesu anwyl yn wastad wrth fy modd. Gadewch i ni edrych y bore yma ar adnodau a darllenau sy'n sôn am rannu cyfeillgarwch gyda Christ, gyda'n gilydd ac eraill clod i Dduw. Let's look at the reading about sharing friendship with each other, with our Lord Jesus as well. Just ponder for a moment. The Son of God, the one through whom all things were created, the one who for all eternity past
has existed in relationship with the Father and the Spirit, takes on flesh, comes to earth, and on the night before he'll be brutally executed on the Roman cross for them, looks at his closest followers and says, "You are my friends." It's astounding. And what's even more astounding is that we can trust that by extension, Jesus says those words to us too. Jesus says to all of his followers, "You are my friends." Jesus wants to help the disciples to understand what the greatest love is really like. And he doesn't turn to marriage of a couple, he turns to friendship. For Jesus, friendship is a relationship of deep love. Yr ydych chi'n gyfeillion i mi, os gwnewch yr hyn yr o'i fi yn eich ymyn i chwi, nid oedd mwyach yn eich galw'n weision, oherwydd nid yw'r gwas yn gwybod beth y mae ei feistr yn ei wneud. Ar oedd fy'n eich galw yn gyfeillion, oherwydd yr oedd wedi gwneud yn hysbys i chwi bob peth a glywais gan fy nhad. Iago 2, adnod 23. Roes Abraham ei ffydd yn yw, ac fe cyfrifwyd iddo'n gyfiawnder, a galwyd ef yn gyfaill Duw. Yr Iesu yn ein gwahodd i berthynas o gyfaill-garwch ac ef, ond mae'r berthynas a'i hamodau yn ogystal a'i breintiau. Jesus asked us to be friends with him. Y braetiau o cael galw'n gyfeillion Iesu, a cael rannu yn meddwl a bwriad Duw. Yr amodau yw ein bod yn caru'n gilydd ac yn ei fyddhau i orchmynion Iesu. Ystyriwch yn ddiolchgar wahoddiad Iesu i fod yn gyfaill, yn ffrind. Dychmygwch Iesu yn eich cyfarch. Yr ydych chi'n gyfeillion i mi. A gofynnwch i Dduw eich helpu i ymateb iddo yn llwyr ac yn llawen. Mae Duw yn eich galw. The Lord calls us. Mae'n cynnal ni. He looks after us. Duw cariad yw. God is love. Let us look at friends. Mae gennym ni gyd ffrindiau, cyfeillion allwn dibynnu arno. Yn ymal i ni'n gallu rhannu llawenydd neu gofidiau gyda ffrindiau, yn fwy na theulu. Hyfryd yw bod yng nghwmni ffrindiau agos. Mae cwmni ffrindiau yn werth y byd. Fel arfer mae eich ffrindiau yn rannu yr un diddordebau â chi. Yn fy achos i, rwy'n hoff o fod yn aelod o lleisiau'r cwm. Ac mae gennyf diddordebau eraill wrth gwrs, a fi wedi bod yn sawl cor. I've been in many choirs over the years. Ond mae lleisiau'r cwm gyda ni mewn amser ni'n trist ac mewn llawenydd. Especially during the COVID virus. Most of us couldn't do WhatsApp then, but we communicated on WhatsApp. And every day since, WhatsApp is full of comments. If somebody's having a baby or somebody's ill, we all talk to each other on WhatsApp. And we're a choir that has a lot of fun. And we are celebrating 30 years next year, and I've been a member off and on for 30 years. Mae Emyr a fi wedi symud i gyfyrddin erbyn hyn o Sir Benfro,
6 mlynedd yn ôl, tyma bach fwy falle. Ac o'n i'n arfer meddwl bydden ni wedi colli ffrindiau o ardal Sir Benfro. Ond na, nad wyf yn gweld y ffrindiau hynny mor aml, i ni'n gwneud mwy o amdrech pan yn cwrdd â'n gilydd. Falle mynd mas am fwyd, neu tyma bach o retail therapy. Pan daethon mi ardal, o'n i arfer ennill o wneud ffrindiau newydd wrth gwrs, o'n i'n nabod sawl un yng Nghyfyrddin ac yn Glawn Amal wrth gwrs. Mae angen i ddiolch i Dduw am ein cyfeillion, oherwydd fel arfer gallwn ymddiried ynddynt i gefnogi ni yn amserau anodd o anhwylder neu o golli anwyliaid, a hefyd mewn amser o lawenydd a chael hwyl. Efallai dathlu pen-blwydd arbennig. Hyfryd yw dathlu gyda ffrindiau a chymdeithasu â nhw. Mae ffrindiau yn arfer gwybod y gorau a'r gweithaf ohonom i gyd, ac yn ein caru trwy'r cyfan. Now then, I've got a box of chocolates here. Now I can't have one, because I'm diabetic. But if you ask my friends there, I eat everything, don't I? But there we are. After now, the service, if you come down for a cup of tea or coffee, you can have one. Okay? I've got 2 boxes. I think it's enough. Well, we're going to look inside the box now. It's quite important, these are, to the sermon. Quality Street. And they used to be shiny, but now they pug. They really, well, as I say in Welsh, ddiflas to look at, but they taste nice. Well, we've got different shapes. We've got circles, we've got triangles, we've got here a square, you know, long squares. All different types. Y fath dewis siap a blas. Ac i ni'n dewis rai cyn y lleill. Ac mae rai wastad yn cael ei gadael ar ôl, a ddim yn poblogaidd iawn o gwbl. There's always one left, because nobody likes the flavour. And there's only one left, usually. Fe ddiwsodd Christ y 12 disgybl o'r holl ddewis oedd yna. He chose his disciples from all different types of people. Ydych chi'n meddwl oedd yn dewis da? Do you think it was a good choice? Efallai nid nhw oedd y gorau i ddechrau gweithredu dymuniad ef ar y ddeiar, ond fe welodd ei werth yn bob un. The potential i wireddu a chaflawni bwrpas mawr yr arglwydd, i ddilyn ef, a'i ganlyn ef. Ac yr oedd y disgyblion yn ymateb i'r alwad, a gadawodd ei rwydau a'i ddilyn ef. Yr arglwydd oedd e'n cymell nhw i greu perthynas â phobl, i gymdeithasu â phobl, a chario allan dymuniad ein harglwydd. Roedd yn gweld rhywbeth arbennig ym mhob un. Bydde ddim un siocled ar ôl yn y bocs, oherwydd oedd neb yn cael ei adael mas. Mae angen i ni creu perthynas ag Duw. Mae pawb yn cael ei alw gan Dduw. I ni gyd yr un peth yng ngolwg Duw. Bod ni'n gyd yn wahanol, fel y siocled yn y bocs. Mae digon o siocledu i rannu â phawb. There's enough chocolates to go around. Because mae Duw gyda ni. Mae Duw yn ffrind teilwng i bawb. Os i ni am fod yn gyfeillion i Dduw,
Mae angen I ni gymdeithasu a chreu perthynas gyda'n gilydd a gyda ein harglwydd Iesu Grist. What a challenge that is so many of us. Do we see being a good friend as central to Christian faithfulness? I think often our attempts at Christian faithfulness, good things like leadership and serving, can actually be the things that consume so much of our time and capacity that we don't invest in friendship. Perhaps we miss something important in what Jesus has to say to us. Jesus' teaching on friendship is incredibly challenging. There's the challenge to accept and experience the depths of Jesus' love for us in our friendship with Him. And there's a challenge to live out our identity as His friends by loving one another in deep and meaningful friendship. There's a challenge to cultivate friendship of self-sacrificial love and openness, and to value friendship as highly as Jesus does. That's Jesus' challenge to you. What will you do with that challenge? There's a cost to laying down our lives for others. Real love costs something. And real love is what Jesus calls us in His friendship. Gallwn ni ddim cael perthynas gyda phethau. Ein ni ddim yn gallu cynnal sgwrs gyda llyseien neu meithrin cyfeillgarwch a ford neu cader. Dyna pam mae pobl sy'n byw ar ben eu hunain yn teimlo mor unig. Dim ond y teledu neu ambell sgwrs ar y ffôn yn gwmni iddynt. Ac mae hyn yn sefyllfa trist yn y gymdeithas sydd yn honni heddi. Gofal y claf a'r hen yn digwydd yn y cartref. A'r unig wyneb maen nhw'n gweld am hanner awr yw gofalwraig yn dod mewn, neu ambell I chat ar y ffôn. Am hanner awr maen nhw'n gallu dod, a sy'n bai ar y gofalwyr am hyn. Cawsom yn creu ar gyfer cymdeithasu I fyw a charu a rannu cyfeillgarwch a'n gilydd. Y mae Iesu o'i gariad yn cynnig ei gyfeillgarwch I bawb. Ond mae dyn yn rydd I wrthod. Mwyn aros o fewn cylch ei gyfeillgarwch ef, y mae'n rhaid ymateb trwy ei garu ef a chadw ei orchmynion. Yr ydym ni'n caru am iddo ef yn gyntaf yn caru ni. Y mae Iesu'n hysbysu i'w gyfeillion y pethau a glywodd ef gan ei dad, ac yn rhannu bob cyfrinach â hwy. Dywedodd wrth y disgyblion nad yw mwyach yn eich galw'n weision, ond yn gyfeillion. Rhaid I ni gofio fod I berson cael ei alw'n was I Dduw yn anrydedd fawr. Nid yn unig yn yr Hen Testament, ond yn y Testament Newydd hefyd. We have a duty to follow Jesus always. He has chosen us as He chose His disciples. He calls us to share the gospel with all people. What a challenge that is so many of us. Do we see being good friends as central to Christian faithfulness? I think often our attempts at Christian faithfulness, good things like leadership and serving, can actually be the things that consume us so much of our lives and capacity that we don't invest in true friendship. Perhaps we miss something important in what Jesus has to say to us. There's a cost to laying down our lives for others. Real love costs something, and real love is what Jesus calls us in friendship.
Yr ydym fel eglwysi yn gymdeithas wirioneddol yn Iesu Grist ac yn adlewyrchu ei gariad yn ei perthynas ag ef a'n gilydd. Oes angen yr holl enwadau hyn. Mae nifer o gapeli ac eglwysi yn cau ac mae cymdeithas yn cael ei chwalu. Mae rhaid wynebu'r ffaith bod llawer yn addoli'r brics a'r morter. Ond nid yw adeilad yn bwysig, ond y gymdeithas o bobl o fewn yr adeilad. Mae Duw yn llon bob lle, presennol ym mhob man. Mae'r eglwys yn bod yn bennaf o lluogeneddu Duw a'i addoli mewn pradferthwg sanctaidd. Ategir hyn yng Nghyffes Westminster sy'n cyhoeddi "The chief end of man is to glorify God and to enjoy him forever." Oni bai am eglwys yr arglwydd Iesu Grist, ni fyddai gennym y profiad cysegredig o gymdeithas a'n gilydd yng Nghrist, na chwaith y wefrnifol o gyd addoli. Heb berthynas cyson ar gilydd yng Nghrist, rydym mewn perygl o golli'r ysbryd bywiol sy'n cynnal ein ffydd ni, ac yn cadw ar lwybr yr Efengyl. Gwna ni'n llestr pyr ac eiddgar, i ddal deiriau di o Dduw. Dyro awydd dofn i'w ddeall, ac ewyllus gref i'w byw. Llanw ni a ffydd diysgog yn dyfengil di o hyd, fel y gwelo eraill yno, werth dy neges di i'r byd. Nid ein heglwys ni yw i, ond eglwys yr arglwydd Iesu Grist, a bod yn tarddu o galon Duw ei hun, neu fel dywedodd yr arglwydd Iesu Grist wrth ei ddilynwyr. Nid ydyd yn perthyn i'r byd, fel nad o'i finnau'n perthyn i'r byd. Yn sicr mae bodolaeth eglwys yr arglwydd Iesu Grist yn ein gwlad yn byd, yn destun o ryfeddod a diolchgarw. Dywesodd George Fox yr enw Cymdeithas y Cyfeillion ar yr eglwys, oherwydd oedd yn credu y dylai'r eglwys Gristnogol fod yn gymdeithas o bobl mewn perthynas o gyfeillgarw cysegredig a'i gilydd. Tydi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r Beibl. Yn ôl Beibl, mae'r eglwys Gristnogol yn gymdeithas unigryw. Therefore, let's prove our friendship through obedience. How much would change if we knew the one who loves us so deeply is with us so constantly? Isn't it not his companionship itself one of the greatest deterrents to sin? If our great friends died for us, our sins, how can we treat them so lightly? When Jesus said, "You are my friends if you do what I command you," let's respond like Jonathan. Whatever you say, I will do for you. Jesus chose us as friends. He died for us as friends. He calls us to trust him as friends, and he will remain our friends for the endless ages to come. As the hymn said, what a friend we have in Jesus. Moment by moment, now and forever, in Jesus. Gadewch i ni rhannu Crist a'n gilydd. Share Christ with each other. Rannu cyfeillgarw. Share friendship. Rannu llawenydd yr Efengyl. Share the gospel. Rannu cyfrifoldeb. Share responsibility. Rannu profiadau mawr a chyffredin bywyd. Share our normal things of life. Rannu profedigaethau. Rannu dagrau. Rannu gweddiau ac addoliad. Rannu'r gair a rannu'r bara a'r gwyn. I gofio mai aberth ar groes Calfaria ein mwy ni. Hyn a fo clod a moliant mwyn ei enw. Amen.
Well, before I say the hymn, I want to thank you for the welcome we've had here today. I've had here today. And I'm so glad that you've still come together in the middle of London from Sunday to Sunday. Diolch am y croeso. Diolch am y croeso mae Priscilla a Marlene wedi cael. A ni'n teimlo gatrefol iawn gyda chi. A fe ganon ni fenni nawde 345. O'r fath gyfaill ydyw'r Iesu, ffrind ym mhob ystorom gref. O'r fath fraint yw mynd ar cyfan yn ein gweddi ato ef. O'r tangnefedd pyr a gollwn. O'r pryderon rym yn dwyn. Am na cheision fynd yn gyson ato ef i ddweud ein cwyn. Pwy sy'n teimlo yn drwm lwythog o dan faich ei awgrwydd cas? Iesu'n unig yw ein noddfa, a wna'n cri at orsedd gras. A oes ffrindiau'n cefnu arnat, dwed y gwyn wrth frenin hedd. Yn ei frechiau, cael dawelwch a diddanwch yn ei wedd. Yn mynd 345, 345. Ac i wasanaethu'r arglwydd, gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a byddo gyda chwi oll. Amen.